ado cari kambia lah, Bang? Kambia lah tu, ah. Di tampek ni tu, ah. Urang sang kambia ni, banyak. Wah, 2000 ah. Banyak, Bang, tu. 2000 kambia sinan anggaran bara tu. Anggaran motor tu mah. Nan anggaran benteng ni mah. 1000 di Padang, 1000 di Pakanbaru. 1000 Padang, 1000 Pakanbaru. Wantek ke becaknyo. Nah, keto nah, kan mangengin ado tu. Ah, ikan dia kambia tu, barangnya kambia uni tu. Agak 2000 kini ya. Tapi modal dak ado, baa caro. Modal tu gampang weh tu, tanang. Oh, alih mah dia. Penting kambia kalau gageh mah modal tu ado je nya. Ah, disambuik tindo sambang lo. Hah? Ah, apa dia ni ya, Bang? Sudah lo. Cari kambia tu lo. Cari kambia tu lo. Yo. Ah, beko malah gageh kambia tu mah. Ah, kambia dibawa, baru dagih pitih eh. Penting kambia tu gageh lo. Ah, bayar, caliak lo nak. Apa dia? Ah, caliak kini lo nak. Apa, apa? Apa, apa? Caliak lo. Ado dapek kambia, Bang? Itu kambia, Pak. Kok bisa agak tigo tandan bisa, Pak. Ma tigo tandan? Tandan aja ya. Nah, itu banyak kambia. Weh. Eh, nasi urang tingga. Nasi urang sawah, nak. Iyo, deh. Oh, pas bana rumah. Walah kacau. Dibawa makan stek lu, nak? Oh, makan lalu. Oh, dia bagus sama lauk, ah. Waduh, udang, kai. Lah. Mak, mak, makan iyo lo. Dah, dah, dah. Dah, dah, deh. Ya. Dibawa makan lu. Lauak nami tu mah. Itu mah. Lu gerigak, kai. Iyo. Kan bageh lah dunan. Ado puyuh lah. Wah. Iyo, pedih lah. Nak ado kambia untuak siko ko. Ha. Pe mak tu lah, sambil jalan makan lai. Mak makan tu. Sambil jalan lai. Iyo, gang. Pagi jalan. Bukan ado, bukan ado, ado lah. Kalau kacau. Hei, awak kan gulai kambia gin ado doh, dikari lah kambia ko dulu ah. Dia ado ko kambia nan tuo ko. Lai mah batiak ciek ah. Enggak lah bagek lo. Manga ko, Bu? Wah, manggi kambia mah, manggi karian dia bilang kambia ciek wah. Enggak lah bagek lo tu, enggak talok ado jadi lah. Habis lah, awak tinggal. Bagian tidak wah. Lu ambian. Anak cubo lah kagi anak dari tadi ni kambia nu lagi ado. Tuah, tuah, oh, itu tu. Kambia nan lagi ado. Salodang nan lagi ah. Awak ambian deh, mudo deh. Tapi awak bali mudo sakali. Bali mudo, eh? Yo, bali mudo sakali. Dia ado mudo itu. Lain mudo lah bek ah tu. Tigo tandan tu. Kalau ado, ah, biaklah. Barang bali kambia tu, Cia? Sumatoi. Sumatoi? Yo. Atau murah nah. Kambia Padang murah bali. Urang bali di Sumatoi, Cia. Kambia ni ngene ya? Sumatoi. Ambiak kadangnyo. Sagadang ko kambia, barajo ko gadang kambia lai. Itu kambia gadang. Itu kambia gadang. Alah tibo di bawah pokok gadang kambia tu, tu mah tu. Ndak, kambia tinggi masuaknyo, kalau iko kambia puyuah, kambia puyuah samo matuhnyo. Iyo, kambia pun gadang, kambia ngene, aia kan samo rasonyo, ndak samo aia kambia mudo. Iyo, yo, adi nak. Bagi, ba, mano babeda lo, gadang jo ngene, aia nan paralu raso e ko. Adi nak, ba jua. Siap. Ah, jua. Adi matuih. Adi matuih. Ado baru ah. Mau bali. 2000 lah, Mak. Ndak bisa doh. Ado 2000 pa dia lah, ambiak boleh di tandan ni lakek. 2000 batua, ambiak lah. Ah, deh, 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 deh. Kau ambiak deh. Ah, tunggu lo, ambiak, ambiak tadi lo. Kau ambiak. Ah, tapi iyo kayak kami tuo, kau jangan lupa. Yo, kayak kami tuo sudah, eh. Yalah. Lah, paruik lah kanyang. Alah, kacau. Mudo tu nak. Apa, apa, nak, nak jauah lah. Kanyang. Oh, makan lah. Kena lah. Oke dah. Oke. Yo, oke dah. Paruik kanyang ah. Paruik kanyang tu, agak tanang duduak lah. Jan iko ko jan dipencet ko. Oh, tanang tu. Tabang. Ndak, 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 tabang ada. Oke lah. Oh, oh. Ayo, Ang. Mau ni tu, ah. Ado kambia mudo ni? Ado. Alah, alah banyak mah. Bali awak barang, bali ciek tu. Alah bisa diambiak awak panen. Bisa panen awak nak? Ciek 1000 mato, eh? Oh, no. Gua sajo 1000 mato, eh. Oh, lah, lah, 3000 sakali. 3000 sakali. Patang 1000 mato yo mulai. Oh, iya. Kena mati lah. Alah, alah, alah banyak ya. Kok lah duo, enggak duo tu tigo tang tu mah. Ado tu tigo tang ado, Bang, ah. Tanang ke pitih, ha. Kontan, kambia. Kambia bayang pai lo. Ko mah kambia naiak ka toto pitih turun. Ha. Ado ni bajalan nyo, Bang. Ko pitih, kambia payang pai lo, ge pitih. Indak, aman. Pokok kambia naiak toto pitih lagi suang. Ko, ko apo cabuik ko? Barasian ko mah, ha. Lah, 1000 mato ya. Mato bara ko, 2000 lah. Ah, 2.000, 2.000 nah. Ah, 2.000 nah. Duo satangah lah. Satangah rancak bana ni. Wah, kacau. Jangan mamahan dia. Ayo lah, beko panjak. Ah. Di ma lai? Ah, di nan tu lah. Ah, apolah. Nan tu saketek lah. Ah, itu kan kol pasti, gua tinggal ambiak aja lah. Ah, tu mamak ya. Wah. Tahu. Ni, jo kami udah ni. Bara bali ai? 500 ciek. Murah lai. Sinan tu, siapo yang 500 yo balinyo? Iyo. Ko duo satangah ambiak lah. Duo satangah. 2.000 lah deh, 2.000. Awak nan tu 2.000 murah nan tu. Sinan tu 500 ambiaknyo. Iko, ambiak lah bali 2.000. Ini banyak ambo ambiak kan. Ado, Bang. Ai. Ko ado tigo tandan ko. Wah. Lain ni. Duo anu ka dapek tu. Banyak. Duo satangah. Duo satangah lo. Ado baru awak butuah kambia, bialah, awak ambiak je lah. Awak dek paralu kambia lo ah. Urang pasan banyak kini 2.000 ah. Awak carian. Ah, awak ambiak deh. Pitih e langsuang bayia. Langsuang bayia, pokok kambia nan cek urang ko, ah, pitih langsuang awak agiahan. Lah. Tangkaranan. Jo, tanang. Oke. Ah, ma lai? Kok kambia ni tutup, pitih agiahan surang. Ma lai? Ah, sini nan tu lah. Nan tu. Oh, nan tu lai. Hei. Ah, unti, unti sebelah. Telepon tukang panjak lu nak. Telepon dulu. Di rumah ko. Telepon lai lu. Tu lo banyak tu lubang tu. Eh, bunyi lah. Oi, bos kiro. Halo. Ang panjak kambia den lu deh. Ah, lah ka rumah amak tu. Ayo, sampai amak tu. Ado anggaran motui. Ah, yo tu yang di tapi sawah. Ali tu uang pe kan, pe beso. Ade, ade. Ade. Ah, yo, kalian ngerti kan? Ah, lek lengkap kan? Tenang lah. Beko wak turunan dah ne. Ah, deh. Aku ni survei calai. Beko, apa je calai? Kambia 2.000 kau minta ini malah. Ragu bos juga. Ayo, tanang lah. Nah, aman dong. Oh, kama jauah dah tu. Hah? Mota bali jalan kai? Ah, deh lah, awak sinan lah. Ni, ambiak kambia lo ah. Tak. Ayo, cek lah. Eh, langsuang. Langsuang panjak eh. Ha, kama awak lai ko? Tu duduak santai awak lai. Mano santai? 500. Ko kambia tadi tu, amak tadi tu paliang agak 500 lo. 1.000 tu. Kurang, masih kurang lai 500 lai. 1.000 tu, 1.000 di apo, balakang rumah tadi ado lo 500. 500 lai. Pak. Di ma lai? 500 lai, ah. Ado nan tu ah, Pak. Apo, apo, apo lah. Farel. Yo. Buang sorok tu ah. Awak karajo. Tolong mak ah. Awak karajo ah. Urang paralu riang. Yo, ka manci. Ndak induak paralu riang, urang paralu riang ang anuan. Buang tu ah, sorok tu ah. Urang paralu riang. Ndak induak en tolong ah. Buang sado babarasiahan. Yo, nyampan ko, Mak. Yo, nyampan tu ah. Ngan suruah bos ni. Aman suruah manyampan sarok ah. Pinang takambia, pinang takambia. Paniang sorang lo den ah. Ah, pinang lah cari lo. Pinang yang banyak pas ko. Jik pinang lah. Assalamualaikum. Mai ko ah. Salam. Ah, tu mai ah. Ada di rumah. Ah, dari Bambia. Barang yang 1.500 kan macam tu. 1.500, Pak, tu? Yo. Ada tak 500 tambah ya? 500 lah, eh? Yo. Ya, 500 lah, mai dulu kami dulu ni lah. 500 lah, ya? Macam tu tu. 1.500. Kalau siapo, dia alah ambiak kan? Lah. Lah, iko siapo dulu, mungkin dah pas mah. Ado surang lai, apo, urang sabalah tu je. Iko mati lai, eh. Mungkin si mati urang nak. Iyo. Iyolah. Beko, jan lupo tu. Jan lupo balo ko? Kaban ko kalau lah salasai lah. Deh, deh, deh. Lah, awak barangkek tu ah. Ka ma lai? Hah? Ka lapau. Tu ka lapau lah ya. Sia manjak anggota biaso? Anggota biaso, yang biaso eh. Nan lincah kini tu. Ya, jadi ya. Lah. Lah. Ya. Cubo telepon Mujadi, Bang. Apo nak? Lah siap salon tu. Ah, jauah ko. Nak bangkek ajo doh. Ndak aktif nomor eh? Ndak aktif doh lah, apo caro ko? Walah kacau. Karajo ni awak ko. Masa di karajo ni awak? Biaso dah, dah panjeknyo mah. Hotel ni ko mah ko. Aku mah uni tadi ah. Eh, ado urang tibo manjak kambia tadi tu. Ma kambia nan gayah tu? Ado urang manjak kambia dan tu nak tibo. Walah kacau. Ado tibo kamari tadi tu ah? Ado tibo dah. Oh, sia suruah anak buah ah? Yo. Alah basuruah kamari tadi. Panjak dakek yang tu, iyo, cek. Ado dari siko tadinyo ha. Walah kacau, eh, balakang tu dari panjak tindak tu. Urang taganjian. Tu walah kacau aja, caliak balakang tu lah. Urang lah sediang lu disuruah. Ah, caliak balakang lah. Kau suruah bini. Ah, kau caliak bini ah. Ah, kambia kau dia mua ka gadang kau ha. Kau gadang ti kau kalah dapek lo, ti kau kalah babuah eh. Lah bisa kambia buah kambia kau. Lah dulu tibo kambia kami tadi tu. Waang baa janji ang ko yo ang. Tadi waang kacang kambia den nan bali lah ago-ago. Tahu en ndak ado urang tibo mamanjek doh. Jadi ndak ado kamari doh? Ndak. Oh, tadi telepon iyo kecek, kamari. Ado tu tunggu, lah sanan-sanan den die, ado di dapek pitih. Tanang lah bang, cun die. Aceh tanang lah bos, wak gagihan, limo sanang je lah lai, cek. Kama lah magrib, anda tibo, eh, dah, lah tu tunggu ni tadi kama ha. Jadi pitih kan ado dah. Awak itu kalau tajanjian lu, kuma kau di apo, di Padang ah. Caru deh ko. Tu amuah eh, anak buah tu, anak buah dalang kati den kama ko. Antah. Itu mangko anak buah ko dicari dan nan agak cadiak sanak. Ko anak buah dicari nan eleh lo. Iyo, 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 kambia urang ado panjek dah. Oh, kau gilo malam ko. Itu malam acara dulu. Oh, iyo, kata kau, kau. Aduh, lagi. Onde. Sudah ko tuka lah lai, nak buang tu, tu, nan cadiak lah bawa lai. Eleh je kama ko. Kambia tuo mah, dah lo dulu lagi ni lu ah. Ini ado ciek jo dah. Waang tu lah. Ini weh ado tibo sekolah. Anak ka digagiah ni namo eh. Kalau mau anak panjak lah dia angke kini ko ah. Tali dak ado doh. Lah jauah awak rugi mah. Ah, rugi ko bantuak ko. Jadi ni nak bapitih doh, aden lah ko atau di rumah ko. Dak ado lah. Eh, ko suruh lah lai. Iyolah. Wang cek yuang kaduo samo kaduonyo. Gini. Ah, lah pas 5.000. Hah? Pas tu ndak angkek-angkek, pun lah jam bara dah ko. Pi manjek pinang. Pinang kambia, suruah pinang ambiak. Waang lah di ma lah kanai waang ko. Tu mangko ditelepon urang tu angkek. Kanai, Wak. Tu apo kambiang pinang ambiak ko. Oh, lah. Tadi sudah dah marak. Tu? Tu ilang, ilang pas utang. Iyo. Oh, lah kacau. Oh, sudah ngapa ko. Nampak batang pinang. Iyo nya. Ndak, nampak batang pinang kan, ah. Pinang kambiang ka panjek ko, cak. Nampak batang pinang. Tu pinang panjek ai. Itulah sudah. Oh, lah. Urang janji lah banyak ko ah. Kambiang kurang. Pinang nan diambiak eh. Iko nan gageh 500 ko. 5.000. Oh, ado sabanta bisa satruk nan gageh ko. Pinang ko. Kambia, kambia, nak pinang, nak kambia. Tu, ko baa ko? Ayo, makan lah surang lah, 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 pinang tu dah. Tu aja ko dah urang. Nak kayo paja ko ko. Lah, urang tu janjian tu. Capek lah. Urang dalam Oi, rumah. Pinang ko? Ma tu, Den? Manjua surang. Baa bos, bos, baa bos ko? Baa bos tu, jang. Lah malam lagi, ah. Kambia dia lah salasai telepon tu. Eh, baa caro ko? Awak lah. Iko tampek tunjuak anggota tadi. Ah, tu mah. Iyo, nan tasasak je sanang nan keceknyo. Eh. Caro lai ko. Iko kan lah tajanjian. Urang tajanjian 2.000 kecek iyo lo, cawak ko ditampuang lo, awak, eh, kambia banyak wah. Anan iyo neh, galagi eh. Iko kan pareh lah bantuak nawi, caliak, Bang. Itulah lah sirah mato caliak ko pareh ha. Alah mau tagak rambuik di awak caro lai ko. Urang tajanjian Padang Ijo cek. Ah, kini ndak ado kambia tu cek lah. Cubo cek kambia pinang ado panjek onde. Ah, tu urang ngecek tu. Oi. Oh, no. Balak kan. Antah ka kecek lai. Oh, lah kacau bak tu urang ngecek. Ah, mato urang tu ngecek lah surang ang. Oh, alah. Awak ngecek lai. Halo. Halo. Ha. Anak buah dalang disuruah mamanjek kambia, pinang nan dipanjek, baa caro lai tu? Kambia disuruah kok pinang nan panjek? Kok iyo lah ka malam gua. Ndak bisa dipicayo ang lapang tu ko. Anak buah samo jo ang ye. Andi ko. Eh, ndak beres sajo ko. Pacik beboh awak tu tu. Abuah iko lai beboh ai. Mati je lah ya. Mati je. Jangan awak. Ulang je lah. Ulang lai. Ulang, ulang. Ada maleh. Ada maleh tu sedang. Bukan beboh iko talok ko. Eh, dia telepon ulang dek paja ko. Katuik ni mati ni. Weh, nak sandiri anak buah dia. Ado duit lah ka sinan eh. Den cari aja deh lah. Oh, no. Ndak iyo paja ro, den cari eh. Oh, iyo, batu, itu sama main tu. Onde. Pandok tu sabok yang tadi kan. Ba kambia tadinya. Hah? Bayo dulu tu. Tahu kan, ini dah disuruah, kambia disuruah, kambia pinang ni kagek. Pinang ni kagek, eh. Percaya lapang model ko. Anak buah jong semuanya. Kau pajaru jo, Jo? Eh, pun urang tadi. Salah-salah lo ang baduo. Abang ni pun urang tadi mah. Abang tadi nak. Jaleh ni pun urang awak tu duo. Mak tu cang yo tadi. Ah, nak manelpon Ceno. Yo lah cang tadi. Akhirnyo calian lah dang ka puang, ka bosan. Ayo, iba aca go lai.